Դանիէլ Վարուժան, Արտերուն հրաւէրը։ Յուղակներէն հորիզոնները մինչեւ կը տարածուի մեր մայրութիւնը հողի։ Գարուն եկաւ, չի բաւեր ձիւնը թեթեւ, ալ ծածկելու մեր մերկութիւնը հողի։ Վերադարձէք մեր ծոցը, ով մշակներ, առաւօտներն արդէն ապրիլ կը բուրեն, սառէն լուծած կը կարկաչեն առուակներ, մեր տակ կողէն ծլաւ նարգիզը արդէն։ Մեզի եկէք, ձեր սերմով լի բուռերուն, մենք կը սպասենք կիներու լուռ ըղձանքով, ճաճանչն արդէն խռովեցաւ մեր սրտերուն։ Պիտի լեցուին քրտինքներու յարմարանքով հասկերը շէկ ու պիտի որքան բերկրինք, երբ առջի հեղ խուփը ճմլէ մեր ըստինք։